Blung hlâo Jrai News hrih bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn hrơi anai kơmơi hmâo mơnit mông mơđung đĭ kiăng kơ ană ƀuôn sang sem lăng lĕ ƀuh abih bang bruă hơdră. Ƀing met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čăt ngao hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Kơ tơlơi rŭng lĕ tơlơi nao pơdah kơ tơlơi soh sat Yuan, ngă ƀai ngă sat kơ ană pô phŭn pô lŏn. Anŭn anai Jrai News Free anai lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang ah, mơi dŏ anih tơ̆ng krah lan, dŏ anih taih ƀuôn kơpơi, mơ̆ anih čăt Thái Lan. Kiăng mơdah hyu ruă ruê kơ tơlơi mơđung, tơlơi rŭng răng kơ ană ƀuôn sang ta, lĕ tơlơi bơngăt bơngañ ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo ngă sat kơ ană Jrai ƀe ta. Anŭn ta ƀuh ră anai phung kơmơi hmâo mơđung hiăp anai lĕ ruă ruê kiăng kơ ană ƀuôn sang thâo klă. Ƀuh pơñen kơ tơlơi mă bruă kơ pôl ƀuôn hơkŭm, lĕ tơpul met wa ing ƀuôn sang ta, dŏ anih čăt ngao kiăng sa ai, lĕ sa pran sa bruă mă, sa tơlơi pơkơdơ̆ng hăng phung roh, ta roh ta hmâo Mi ƀu djơ̆ Prăng ôh, roh ta sa čô Yuan, kơnuk kơna Yuan, Cộng sản Việt Nam, roh ta met wa. Anŭn tơlơi tŭm klŭng kơmơi hmâo mă tơlơi báo chí arăng mơđung amăng tơlơi asăp lĕ dơ̆ng amăng tơlơi trŭm hră. Yơh lĕ ruă ruê, pô mơdah bruă. Anăn ñu rŏng anai, hăng tơlơi lăm mơđung kơ tơlơi arăng ngă sat. Tui ta ƀuh lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Tŏ mơ̆ng anŭn yơh, tơlơi rŭng pơ anih lŏn čar Việt Nam, lŏn čar ngơ ta dih ƀing Yuan kiăng mơdjai ană ƀuôn sang Đêga ta. Đa djai mơ̆ng čroh hnoh, đa djai mơ̆ng đang kơphê, đa djai mơ̆ng hnoh ia. Lĕ anŭn yơh tơ ñu dŏ pơ anih čăt ngao dih, ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Kơ tơlơi tui duah sem mă bruă kiăng djru kơ ană ƀuôn sang Đêga ta kiăng hmâo tơlơi rơngai met wa. Anŭn tơlơi tŭm klŭng kơ tơlơi ñu kiăng tơlơi rơngai anai, mă bruă anai lĕ tui ta ƀuh hră arăng čih anai lĕ. Tui ñu yap rŏng anai, ŏng rŏng anai. Hăng pơdah bruă, pơdah brơi kơ ană ƀuôn sang, lĕ tơƀai kơnưl mă bruă Hội đồng Bảo an Liên Quốc, lĕ pơit hră, lĕ mơthưr. Anŭn akŏ ñu čih anai, ông rŏng anai, giám đốc tổ chức nhân quyền của đồng bào người Thượng tại North Carolina, Hoa Kỳ, cho biết mục đích biểu tình còn nhằm nêu lên tình trạng đàn áp nhân quyền nhằm vào đồng bào người sắc tộc bản địa Tây Nguyên tại Việt Nam. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh abih bang bruă hơdră kơ ñu mơdah lĕ ta ƀuh tơlơi ur krao hlâo dih. Truh ră anai hmâo phara ôh. Ƀu djơ̆ kơdơ̆ng pô anai ƀôdah pơkơdơ̆ng pô adih, nao ur krao kiăng kơ čar tač ngao thâo krăn. Ƀuh klă lĕ dơ̆ng hăng tơlơi djru pơkra brơi. Anŭn hơdră pơanăp dơ̆ng ta ka ƀu thâo ôh, hơdră pơanăp dơ̆ng arăng kiăng brơi dơ̆ng mơ̆, ƀing tơpul Hội đồng Bảo an Liên Quốc, lĕ dơ̆ng 47 quốc gia, kiăng mơdah brơi 47 pô čar, lĕ dơ̆ng tŭ ơm bit brơi kơ ană ƀuôn sang Đêga ta dưi thâo hiăp đĭ, brơi lĕ dưi pơkơdơ̆ng đĭ. Anŭn ƀu ba. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ sau bao nhiêu năm, từ năm 1975 cho đến năm 2000, cho tới năm 2003, 2023, đã 48 năm, nhận thấy rằng tình hình nhân quyền và tôn giáo ở Việt Nam nói chung và đối với Anŭn ñu lĕ nói chung, tình hình nhân quyền tôn giáo ở Việt Nam nói chung và đồng với đồng bào Thượng ở Tây Nguyên nói riêng không có gì thay đổi. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu dŏ hơdip amăng ta ră anai, ta ƀuh ră anai lĕ, ta abih bang ta ƀuh lĕ 48 năm laih. Samơ̆ ƀu hmâo plih sa mơta tơlơi kơt ôh kơ ană ƀuôn sang, ta kiăng hmâo tơlơi rơngai amăng tơlơi hơdip kơ ta pô ră anai. Yua anŭn anai ană ƀuôn sang ta, ñu Yuan ñu dưm kơ tơlơi soh ană ƀuôn sang Đêga ta hiư̆m pă ñu dưm, ñu dưm ñu lĕ ta mơnuih terrorist, tức là mơnuih khủng bố. Samơ̆ djơ̆ mơ̆, ñu lĕ ta mơnuih, ta lĕ pơrăt lĕ. Tơ ñu mơ̆ng Hà Nội dih trŭn pơ anih lŏn čar ta pô, phŭn lŏn ala ta pô lĕ, ñu nao prai lŏn ala ta pô met wa. Tơ ñu yơh, ngă kơčăm. Pơ tơdah ñu lĕ kơ ta pơngă, pơkơdơ̆ng tơ ñu či ƀai phao kơtuang ta. Anŭn ƀing Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tơña tơ ñu, ñu ƀu thâo trả lời arăng ôh. Người Thượng cao nguyên Trung Phần, hmâo laih hă phao kơtuang ñu, hmâo laih dêh čar ñu, hmâo laih dêh dâo ñu. Tơm tuh čô ñu mơ̆n. Ih ƀuh. Yua anŭn ŏng rŏng anai anai lĕ, ñu hmâo mơdah kơ tơlơi ră ruai kơ bruă anai lĕ. Jing ƀơi anăp hội đồng anai lĕ arăng dŏ hning rơngot kơ abih bang bruă hơdră ñu ngă. Kơnuk kơna Yuan anai ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng dŭm hrăm ar, arăng pơdah mơit, anŭn yơh thŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, wơ̆t met wa ayŏng adơi plơi pla dŏ čar ñu dih. Prăp met kơ čưm, laih dơ̆ng nao mă bruă kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng pơdah abih bang hơdră, ñu hơdip hăng ta tui ñu ƀuăn grŏng hlâo dih, hơget ñu ƀuăn grŏng. Ñu ƀuăn grŏng, ñu dŏ hơdip hăng ta lĕ. Dŭm pluh thŭn đôč, ñu hơdip lĕ djru ƀơi kơ ta, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng anai. Djru ngă pơjơlan anai, djru abih bang ñu djru. Hơdip hiam klă đôč, ñu lŏ gŭ kơ ñu lĕ. Samơ̆ tui ñu djru tơlơi ñu pơhiăp hội đồng ƀơi tơpul mă bruă. Čar ñu laih mơ̆ng thế giới anai lĕ. Ñu hiăp pha, ñu ngă pha. Tơlơi anŭn yơh ta ƀuh arăng anai tơlơi ƀlŏr ñu arăng ƀuh tơlơi lĕ jing arăng tơlơi ƀuh tơlơi soh sat ñu hmâo tŭ yua ôh ƀơi anăp kơ čar ƀôn hơgŭm. Do đó chúng tôi gồm có người Đêga và người Chăm và Khmer cũng đồng ý với nhau tới đây để dành thời gian cầu nguyện. Tơlơi cầu nguyện anai lĕ abih bang bruă kiăng wơ̆t kơnang Ơi Adai hăng tơlơi blah pơđŭng hăng tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng ĭt hră ƀing Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kiăng mă bruă. Ñit ñu hơnai ta ƀuh tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu tŭ juă trŭm pul djuai ania. Đêga, Chăm, Khmer Krom, laih dơ̆ng mơnuih dân tộc Kinh ñu dơ̆ng mơ̆n, kơ bruă kơ tơlơi nhân quyền về tôn giáo, lu kơ tơlơi ñu ngă sat. Kơnuk kơna Hà Nội anai. Anŭn ñu lĕ có mặt tại cuộc biểu tình, mục sư Y Hin Niê nói với RFA rằng người bản địa ở Việt Nam đã theo Chúa từ rất lâu rồi, trước khi chính quyền cộng sản lên án nắm quyền cả nhiều trăm năm. Vậy nhưng chính quyền Hà Nội lại công khai không công nhận các hội thánh Tin Lành Đấng Christ ở Tây Nguyên, liên tục sách nhiễu các thành viên của hội thánh tại cuộc biểu tình này. Ông yêu cầu chính quyền Hà Nội phải ngừng đàn áp người bản địa và kêu gọi mọi người lên tiếng cho nhân quyền, đặc biệt là tự do tôn giáo cho tất cả người dân ở Việt Nam. Anŭn tơlơi ñu pơdah tơlơi hră khẩu hiệu tơ ñu kiăng đŭng mơ̆ng anai lĕ mơ̆ ra boh hră mơ̆ng tơlơi Yuan. Samơ̆ pơdih lĕ hmâo tơlơi Mi arăng tlaih čun arăng brơi yêu cầu kơnuk kơna Việt Nam brơi ñu thực thi kơ bộ luật kơ nhân quyền về tôn giáo. Laih dơ̆ng ñu dŏ hăng ta ñu khŏm lŏ gŭ ta lĕ jing pô phŭn ƀu lŏn. Arăng lĕ jing tơpul ta thâo ta pô, laih wơ̆t čăt ñu ƀuh klă mơ̆n, arăng yap người dân bản địa. Anŭn tơlơi người dân bản địa anăm ñu ngă anăm yơh, ñu lĕ người Thượng ƀu hmâo người dân bản địa, či mơnuih thuộc địa đôč. Anŭn arăng lĕ tơdah ih lĕ mơnuih thuộc địa brơi ih mă bằng chứng. Či ƀơi cụ thể. Anŭn yơh. Anŭn hơnai ƀing ih rŏng nai, lĕ ih hin ni, lĕ lu tơpul mơkăn dơ̆ng, mơ̆ng anŭn lĕ ih dŏ ƀun dăp, ñu pơdah kơ tơlơi hrăm ar, ñu pơdah ñu phara, kơ tơlơi ñu hơdră kơñăm kiăng tlaih ană ƀôn sang sel đôč yơh, samơ̆ tơpul mă bruă ñu phara kơ tơlơi năm ĭt hră. Ăt hơpô anih anŭn mơ̆n. Yua anŭn tơlơi kơñăm anŭn lĕ ta anăm đing ôh arăng mă bruă tơpul dih, ƀôdah tơpul anai, ƀôdah tơpul soh, ƀôdah tơpul ƀu djơ̆, ƀôdah tơpul ka ƀu nao. Anŭn tơlơi anai ta kơsem lăng abih bang bruă hră arăng ĭt abih bang laih. Ră anai arăng rô tơgơ̆n kơ tơpul mă bruă hội đồng kơ tơlơi kiăng lĕ kơ lĕ brơi kơ ană ƀôn sang, ñu yap bật đèn xanh brơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta, brơi hmâo tơlơi dưi hiăp, lĕ brơi hmâo tơlơi dưi găl, laih dơ̆ng djru kơ ană čư̆ čan čar kơmar ta, ră anai tŭ rŭng răng tar ƀar anih lŏn čar rơpngir pô. Hlâo dih hmâo ur hmâo sa rơtuh čô kơ mơnuih ñu yâo, tính sau đó đã tuần hành đến trước Nhà Trắng và Đại sứ quán Việt Nam tại Washington DC để tiếp tục nêu lên mong muốn của họ. RFA nói ông Rong Nay khẳng định nhà chức trách Việt Nam càng ngày càng đối xử mạnh tay, khốc liệt hơn với người Thượng ở Tây Nguyên. Anŭn ta ƀuh tơlơi hrăm ar hăng tơlơi hrăm dah, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ñu ngă sat lĕ čăm biêng ană ƀôn sang lŏn čar rơpngir ta pô. Hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn yơh ră anai ta ƀuh lĕ, ta hmâo kơsem lăng ôh, ta lĕ ƀuh ƀing tơ pơrơngiao lĕ ñu pĭt kui lĕ. Ƀôdah met wa ayŏng adơi plơi pla dŏ ñu ƀu kơdŏng ta kơ bruă ƀu djơ̆. Ră anai ƀing ñu ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, rơngiă hrơi rơngiă prăk tơgơ̆. Laih anăm pơdah brơi kơ hră mơar. Laih dơ̆ng anăm đung nao ruă ruê pôl dih, ƀôdah pôl dih. Yua anŭn hơnai lĕ 47 quốc gia arăng thâo klă yơh Yuan anai hơdip hăng ană ƀôn sang ta phŭn ƀu lăt ƀu hmâo tơlơi hiam ôh. Anŭn anăp anai hơdră mơ̆ng thŭn anai mơ̆ arăng kiăng dưm. Laih dơ̆ng brơi kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi dưi. Hăng tơlơi gêh gal Yuan pia. Yuan hiăp pơhiăp Yuan yua bật đèn xanh črê brơi ƀing čar ñu hmâo 47 čar brơi ană ƀôn sang ta tŭ ơm bit hăng tơlơi mơdah, tơlơi ur krao amăng thŭn anai. Ta sem lăng. Samơ̆ hrơi blan ră kơ ƀu lĕ ôh. Tŭ djơ̆ arăng lĕ anŭn mơi công khai abih bang brơi kơ ană ƀôn sang sem lăng. Yua dah Yuan ñu lĕ mơi hơdip mơak mă. Hăng kơnuk kơna mơnuih ƀôn sang lŏn čar tơpơngư ñu hơdip mơ̆ng mơi, mơi hơdip mơ̆ng ñu. Ñu ƀu kiăng tơdah ƀing ih kiăng ñu lĕ. Tơdah ih lăng mơi ƀu hmâo tơlơi khăp ih brơi yơh, tơ ñu tơgŭ dơ̆ng. Anŭn ta kơsem lăng. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi wê met wa ih nŭ plơi pla. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng tơlơi yơh tơlơi anai grăp hrơi mông. Kơ met wa ih nŭ ƀôn sang ta tơlơi hơdră čih. Hră mơar tơlơi mơdah kơ mơi thâo. Rŏng anai. Thưr kơ ană ƀôn sang. Tar ƀar anih. Brơi thâo. Tui hră ih ƀuh laih kơ tơlơi čih mơ̆ng mơi mă mơ̆ng RFA. Tơlơi truyền thông kơ mơnuih lŏn čar tơpơngư. Hmâo tŭm djuai ania. Kơ tơlơi rup hră anai met wa. Anai, anai. Anai. Ñu iâu giám đốc tổ chức nhân quyền của đồng bào người Thượng tại North Carolina, tại Hoa Kỳ, cho biết mục đích cuộc biểu tình như sau. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh klă. Anŭn mơ̆ng mơnit mông gơ̆t ih hmư̆ ƀơi ruă ruê met wa ih nŭ plơi pla. Ƀu tŭm ƀôdah ka ƀôdah ôh rơkâo tơ ih bình luận tơña kơ lĕ. Mơi mơ̆ng mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ ih. Rơkâo abih bang met wa ih ƀôn sang ta. Brơi ih kah pha lu mơnuih brơi thâo tơlơi pơhing anai. Yuan lĕ chia sẻ thông tin brơi khắp nơi toàn thế giới cho biết Đảng Cộng sản Việt Nam đàn áp người Thượng bản địa Tây Nguyên Trung Phần. Bơni ƀôn sang khăp yơh.